El coleccionismo, para algunos es simplemente comprar un montón de juguetes y luego empezar a acumular una y otra vez. Para otros todo un arte, comprar una figura, una línea en especial. Sin embargo, como todo hobby, coleccionar tiene sus problemas. Y es aquí donde les presento mi top 3 problemas del coleccionista. Comenzamos. El dinero, así es, tienes un trabajo que paga apenas el mínimo y quieres comprarte una figura que cuesta entre 150 a 300 dólares. Pues no, papá, así no funcionan las cosas, nunca vas a progresar de esa manera. Pero hay opciones, puedes comprar de figuras que valen poquito y luego irle subiendo poco a poco. Claro, si tu salario sube. Tu esposa. Así es, la mujer que juraste amar por el resto de tu vida es uno de los problemas del coleccionista. Se la pasará diciéndote: ¿por qué compras otra vez la misma figura? Pero esa ya la tenías, ya no caben las cosas. ¿Por qué compras más? El bebé no tiene pañales, no hay comida, ¿qué vamos a comer? El espacio. Así es, el enemigo número 1 del coleccionista. Empiezas comprando una figurita, perfecto. 2, se ve muy bien. 3, 4, 5, 6 y de repente aquel espacio que tenías disponible existe solamente en tus sueños, porque ya no tienes dónde guardar todo tu cochinero. Tienes cajas, tienes figuras, tienes cartas, tienes películas. ¿Y qué pasó? ¿Dónde quedó tu espacio? No hay espacio. Ahora debes de sacar la comida del refrigerador y poner tus figuras en él. Hola, ¿qué tal amigos? Originalmente iba a ser el unboxing de una manera muy distinta de las dos figuras, pero no quedé muy conforme con cómo grabé el unboxing. Entonces lo que vamos a hacer es que en este momento les voy a mostrar, va a salir el video de cómo lo estoy abriendo para que sepan que sí lo abrí verdaderamente. Y aquí en este momento les voy a mostrar la figura ya abierta, que es la que tengo aquí a mi derecha. Este es la figura de Mazinger Z que me regaló mi señora madre ahora en mi cumpleaños. Como pueden ver, es una figura bastante bonita. Hace una muy buena referencia a lo que es Mazinger Z de la serie original. El único problema viene con las articulaciones. Las únicas partes del cuerpo que se mueven de Mazinger son los brazos. Todo lo demás no se mueve. El estander se saca y se vuelve a meter y ya. Paren de contar, no tiene mucho detalle. Digo, si recuerdan, Mazinger Z no era un robot que se distinguiera por tener mucho detalle, más bien se distinguía porque tenía armas demasiado OPs. Aparte de eso, de lo que les acabo de mencionar, Mazinger se le puede encender y apagar el pecho donde lanza sus rayos fotónicos. Y básicamente eso es Mazinger Z. Al menos esta figura verdaderamente sencilla para tener ahí decorando tu área de juegos, tu sala, donde lo quieras tener. Perfecto, ¿no? Y ahora, el otro unboxing que tenía, que en este momento les debe estar saliendo el video, es una figura de Transformers. Esta figura de Transformers es Starscream, que ya tengo yo. Y como se pueden ver, es una figura con bastantes puntos de articulación. Me encantó, se puede mover absolutamente toda la figura. Miren, todo, o sea, está súper articulada. Esta figura venía desarmada, tú la tienes que armar por tus propios medios. Pero me fascinó el hecho de que la figura está completamente articulada. No hay parte de la figura que no se pueda mover. Incluso, si ven aquí en la cintura, estos pequeños cuadritos se pueden mover un poco para que le den más flexibilidad a la hora de mover. Miren, ven a lo que me refiero. Las manos, observen. Las manos también se pueden cerrar. Ahí están, ¿ya vieron? Y las partes de la cara vienen con unas bocas extras por si las quieres cambiar. Puedes articular también los brazos para que estén en diferentes posiciones. Trae unos aditamentos en la parte de abajo que sirven como para representar que está volando. También tiene unos que son estos que están aquí, que según yo son para que se los pongas, no sé si aquí en el pecho, porque trae como unos misiles. Observen, le puedes abrir aquí, trae unos misiles para disparar, bastante padre. Y le puedes poner, además, puedes quitarle el casco y poner una batería para que se le enciendan los ojos. En realidad está muy padre la figura, súper detallada, súper bien pintada. Y está sumamente accesible. De hecho, hace poquito chequé los precios de estas figuras. Esta me la regaló mi esposa en mi cumpleaños, así que no les voy a decir cuánto cuesta. Pero me gustó tanto que voy a pedir las figuras de Megatron y de Optimus, que andan alrededor de 35, 40 dólares. Que no está caro considerando para la calidad que se traen estas cositas. Aparte, algo que les quería hacer mención, mejor dicho, o que vale la pena mencionar, es que tiene partes semimetálicas. Bueno, partes metálicas. Y está muy padre, muy suave. Es súper sencillo de armar, la verdad no batallé mucho. Batalló más en el video que está saliendo ahorita en pantalla porque estaba leyendo el instructivo, pero en realidad está súper sencillo armarlos. Entonces amigos,
ahí lo tienen, dos figuras de dos robots bastante populares. Las dos muy buenas, las dos muy suaves. Pero definitivamente la mejor para mí fue la de la de Starscream. Entonces, ahora sí, me despido. El próximo video va a ser uno muy bueno de Kotobukiya, de una figura que me acaba de llegar y que estuve esperando un buen rato. Amigos, nos vemos en el siguiente video. Cuídense mucho, hasta la próxima. Bye.